Рамадан, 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 Рамадан. Арив гюндюр, онча да яхшы гюндюр. Лап да иблис, лап да къыйналагъан гюн. Неге? Аллагьу Таала бу сагьат айтып гетди, 600 минглерден, минглерден, минглерден къутгъара, къардашлар, бу гюнлерде Аллагьу Таала миллионлар халкъны. Бугюн айтады, къардашлар, бу иблисни черивю, иблисни гёрюп, чачылып, тюклери чачылып, о якъгъа чакъырып, бу якъгъа акъыра, йылай, иблисни гёрген заманда, я не болуп къалгъан сагъа деп айтгъан заманда, бу айтады: «Къарагъыз, халкъгъа Аллагь барын да гечип бара чы ону. Бу иблис ишлеген ишин Аллагь барын да яллатып къояжакъ», — деп. Рамазан айда биревню сёйлетди, биревню бир яман этди, биревню бир зат. Гелди байрам гюн, берди сагьын, о чайылды. Тавба этди, о чайылды, бу чайылды, о тайды. Айтады иблис: «Эй, барын да гечип бара чы буланы Аллагь», — деп айтады иблис. «О заманда мен сизге барыгъызгъа да буюраман», — деп айтады оьзюню черивюне. «Бугюн байрам гюн, оланы ичиригиз, эришдиригиз, зикру этмей къоймагъыз», — деп айтады дей, къардашлар, бугюн барына да. Ону учун вёрегиз, вёре сакъ болугъуз. Гьали де ёлугъуп къала о бизин къардашларыбыз, къурдашларыбыз, бу байрам тепсини закуска, онча заман къоюп къойма ярай, бош, деп айтагъанлар бар. Вёрегиз, вёре сакъ болугъуз. Аллагь сизин гечме сюе, только сиз адам болма тарыкъсыз. Шо ичеген ким, шо ким буса да, адам болма тарыкъ. Аллагь сени гечгенни сюемисен? Сюесен. Адам кюйде турма тарыкъ. Аллагь этме деген затны этмей турма тарыкъ, къардашлар. Аллагь этме деген затны эте туруп, Аллагьдан гечип къой деген зат къыйышагъан зат тюгюл, къардашлар. Бугюн, къардашлар, тийишли бола сююндюрмеге, хасокъда яшланы бек сююндюрмеге, етим яшланы бек сююндюрмеге, атасы ёкъ, анасы ёкъ дегенде, шулай бир пакъыр яшланы. Масала, хоншуда бар буса олай яш, сен, яш, къыйналма. Уллу болсанг, мен сагъа кёмек этежекмен. Атанг йимик кёмек этежекмен деп айтып, шолай яшны сююндюрмек, юрегин алмакъ шолай яшны, шо адамны, къардашлар, Аллагь шо оьзю шогъар нечик этди буса, Аллагь шо оьзюне де этежек. Саллаллагьу алайгьи ва саллам, олай болгъан заманда шо шайтан шонча да бек гьаракат этген заманда, вёрегиз, вёре сакъ болугъуз. Байрам гюн гьаракат этигиз деп айта, садагъа этмеге, гьаракат этигиз яхшылыкълар этмеге, намазлар этмеге, закатларын, закат деген заманда сагьларын чыгъармагъа, тасбигьлер, ла илагьа иллаллагьлар, шоланы барын айтма тарыкъ, къардашлар, Аллагьу Таала барысын да гечсин учун. Бугюн бир дагъы зат бар, къардашлар, Аллагь инсанны дуасын къабул этеген гюн, байрам гюн. Ону учун Пайхаммар да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шо байрам намаз битген заманда асгьабалар айта болгъан дей: «Я Расулаллагь, Аллагь сенден де къабул этсин, бизден де къабул этсин». О Пайхаммарны сюннети шо. Пайхаммар да айта болгъан, алайгьиссалату вассалам: «Ва такъаббалаллагьу минна ва минкум». Аллагь къабул этсин менден де ва сизден де. Бу бир-бирине шо айтмакълыкъ, къардашлар. Уллуланы уьстюне бармакъ, уллуланы сююндюрмек, гиччи етимлер болсун, сююндюрмек, къардашлар, лап да сыйлы, шо зат этеген гюн, къардашлар, бугюн, шо лап да шолай сыйлы гюн. Аллагьу Таала, къардашлар, байрам гюн болгъан заманда бары да орамланы башларына малайиклер салажакъ деп айта. Мугьаммадны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, умматыны шу гелегенлерин язмакъ учун, ол байрам намазгъа геле тура, Рамазан айын тутду, байрамны сыйлай тура деп айтып, гьар орам башында бу оьзюню малайиклеринден къайры айрыча байрамны къаршылайгъан малайиклери болар деп айта, къардашлар. Бары халкъгъа тавуш ону эшитежек деп айта. Жинден, инсандан къайры бары да зат эшитежек деп языла, къардашлар. Сиз Аллагьны гечмеклигине чыгъыгъыз. Аллагь бу шу намазгъа айта. Чыкъгъан заманда, къардашлар, барысына да малайиклер де рази болажакъ, Аллагь да рази болажакъ. Аллагь сизден гечди, къайтыгъыз деп де малайиклер айтажакъ, къардашлар. Къардашлар, ойлай туруп, бу бары да яшлар ойлай, бу пашман, йылай. Бу айта: «Гьей яш, — деп айта Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, — сен неге йылайсан, не иш бар?» Бу айта: «Валлагь, мени атам бир къазаватгъа гетген эди, пайхаммардан бирче. О пайхаммар экенин де билмей. Атам да оьлюп гелип къалды, анам да башгъагъа эрге чыкъды, ону малын да мен да этмеймен, о да мени къувалап чыгъаргъан. Муна шулай этдим мен», — деп айтгъан. Байрам гюн. Расулуллагь айта, алайгьиссалату вассалам, айта бугъар: «Гьей балам, — деп айтгъан, — сен разимисен пайхаммар Мугьаммад, алайгьиссалату вассалам, сени атанг болгъангъа разимисен? Айшат сени ананг болгъангъа разимисен?» Гьа, бу биле, ва Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Али сени къардашынг, Гьасан, Гьусейин сени агъа-ининг болгъангъа разимисен, Патимат сени къызардашынг болгъангъа деген заманда пайхаммар, о сагьат биле, гьа, бу Расулуллагь. Бу яш сююндю. Уьюне апарып, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам гийиндирген, ашатдыргъан бу яшны. Бир нече замандан сонг къараса, башгъа асгьабалар гёре шо яшны. Йылай туруп. Бу айтгъан: «Не иш бар?» — деген заманда, бу башына, арапланы адаты, къардашлар, бир балагь тюшген заманда башына къум тёгегенлиги, бу тёгюп айта: «Атам да гечинген къалды гьали», — бу Пайхаммар гечинген вакъти болгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О заманда Али асгьаб Абу Бакр тутгъан деп яза. Асгьабадан асгьабагъа Пайхаммар этген затны эте туруп гелген, къардашлар, асгьабалар. Бек сыйлы амал, къардашлар. Бир юреги сынып турагъан яшны: «Я, неге къоркъасан? Мен барман чы муна, хоншунг, яда буса зукъаринг, яда буса, не билейим, къарыянынг», — деп айтып, ким буса юрегин алмакъ, къардашлар, о бир бусурман адамгъа юрегине сююндюрмек бек уллу зат. Бусурман адам юрегине къайгъы гийирмек, Каъба уьюню бузса да, шолай болмайды деп айта гюнагьы. Шону учун бусурман адамны хатирин къалдырмагъа да ярамай, къардашлар. Бусурманлар яшама тарыкъ татли. Гьали, Аллагь буюрса, биз къылажакъбыз. Бирдагъы эсигизге саламан, сагьланы эгер этмегенлер бар буса, вёрегиз, унутмагъыз сагьларыгъызны. Уьйге барагъанда буса да, эгер этмеген адам бар буса, чыгъарыгъыз. Къурдашларыгъыз бар буса да, унутуп къалагъан къурдашлар бола. Биз гьайын этмейин, шолайлагъа да сёйлеп, тез сагьланы чыгъар, тез деп айтып буюрма тарыкъ, къардашлар. Эгер гетген йыл, бир йыл чыгъармагъанлар бар буса сагьны, быйыл тёлеп чыгъарып къоя. Масала, армияда ондан-мундан къалып къалгъан буса, шоланы тёлеп чыгъар. Сонг да Тюменде ондан-мундан буса къардашыгъыз, къурдашыгъыз, шолар вакил этип къойса ярай деп кёп сорав бере. О адам вакил этсе де, о адамны малы о адам ерине чыкъма тарыкъ. Масала, Тюменде буса, шо адамны малы чыкъма тарыкъ Тюменде. Москвада буса, Москвада, къайда буса, къайда. Ону учун вакил этсе де, о бажарылмай. Ону учун гьар ким къайда, не ерде тура буса, шо ерде шо адамны сагьы чыкъма тарыкъ. Бирге де бир, къардашлар, эгер шонда шо гьажатлары ёкъ буса, масала, Тюменден сёйлей бириси, мен сагьны кимге берейим билмеймен. Онда бир адам, пакъыр адам, осал яшай деп тапгъан эдик дей. Оказывается, о уланы ишлей, дагъы да ерде ишлей, онда ишлей, олар да бир, оланки де бар акъчасы, кимге берейик деп звонит эте. Но шолай заманда, къардашлар, бираз Тюменден буса да Дагъыстангъа йиберме ярай, яда буса Къырымгъа ярай, олай масала, уже экинчи сорав бола. Сонг да, къардашлар, унутмагъыз, болагъанлар, сюннет, шу Рамазан айдан сонг сразу геле, къардашлар, Шаввал ай. Шаввал айны тутса, шу да намазда бир ичине бир хата этип къойса, артдагъы эки сужда намазны ямавлай. Етишмейген ерлери етишдире, къардашлар. Шу Рамазан айны етишдире, етишмейген ерлерин, къардашлар, сагьда етишдире. Шу артындагъы алты гюнде, къардашлар, етише. Бугюн байрам болгъан сонг, тангалдан тутуп, тангалдан тутуп, ярай уже сюннет алты гюнню тутмагъа. Тек сюегенлер савлай айны ичинде тангала бир гюн тутдунг, бир жумадан бирдагъы бир гюн тут. Савлай ай тутса да ярай, амма сыйлысы бир башлап алты гюнню бирче тутмакъ сыйлы. Бугюн ярамай тутмагъа, тек тангалдан башлап, любой адамны ихтияры бар шу алты гюнню, шу Шаввал айны тутмагъа. Сонг да, къардашлар, унутмагъыз, Шаввал айда гебин къыймагъа сюннет. Эгер жагьил адамлар бар буса, гьали къошулмайгъан, муна Шаввал ай. Бугюнден башлап гебин къыймагъа сюннет ай. Муна шу бир ай, Шаввал ай. Къалгъан 11 айны ичинде ярай, ярамай деген ай вообще ёкъ. Унутугъуз шуну. Онча бир къатын гиши сизге айтса да, я, ярамайгъан ай бар деп айтып, муна айта тураман сизге. Ёкъ, ярамайгъан, гебин къыймагъа ярамайгъан ай ёкъ. Бир адам уллу къатын айта буса да айтыгъыз, эй, ёкъ шолай зат деп айтыгъыз. Бирге не бар? Сюннет ай, муна Шаввал ай. И любой жума гюн. Шо сюннет гюнлер. Шо Шаввал айны ичинде Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам гебин къыйгъан деп бар, къардашлар. Ону учун Шаввал айны ичиндеги гебин къыймагъа да сюннет. Сагьланы гьакъындан соравлар бар буса, мен сизге тынглашаман. Сонг да намаз къылажакъбыз, Аллагь буюрса, о жума намазда биринчи хутба этип, сонг намаз къыла. А бу байрам намазы биринчи намаз къылажакъбыз, сонг этежекбиз хутбаны. Намазда биринчи Аллагьу акбар, бу такбиратул игьрам, такбирни санамайлы, етти керен Аллагьу акбар деп айтылажакъ, экинчисинде буса беш керен айтылажакъ. Биринчи хутбада тогъуз керен айтажакъбыз Аллагьу акбарны, сонг экинчи хутбада да етти керен айтажакъбыз. Шундан, Аллагь буюрса, сонг да бирдагъы бир, байрам заты битген заманда намаз ярай буса тилеймен, уллулар. Бизге къоюп къоясыз, чап-чарай яшап турабыз. Ону учун бу жагьил адамлар сизин къутлама сюе, уллулар. Сиз турсагъыз, арив болажакъ шунда. Арив де гёрюне, жагьиллер сизин къутлама сюе. Уьйлеригизге де гележек, тек гелсе де, уллулар токътаса, арив гёрюне. Сагьланы гьакъындан бармы дагъы сорав сорама сюеген? Гьар Аллагьу акбарны ортасына «Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар» деп айтажакъсыз. Билмегенлер шо токътап туражакъсыз шонда. Ёкъ буса, биринчи намаз къылабыз. صلوا سنة نبينا محمد.